أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou ti koz konsernan konstriksion enn tipe ankor Masjid Nabawi. Donk, nou ti aprann osi, nou ena boukou hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn koz konsernan masjid. Kot Rasoul dir koumsa, "من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة." Selwi ki aranz enn masjid pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala aranz enn masjid, Allah Ta'ala pou aranz enn lakaz pou li dan paradi. E kan Allah Ta'ala pe dir li pou aranz enn lakaz pou li dan paradi, dan paradi, kouma nou pe dir lakaz, ofet pena lakaz dan paradi, ena zis sato. Sa, nou pran pli zoli sato ki ena dan lemond. Paradi, nou dir so mwin zoli batiman ki ena, li pa, li inkonparab sa. Parski kifer? Rasoul finn mansionn, par exanp, li finn dekrir enn tipe bann lakaz ki ena dan paradi, "فيها لبنة من ذهب وفضة", ena enn blok an lor, lot blok la an larzan, omilie ladan. Sa, parey kouma ant bann blok nou met bann sima, "تراب مسك". Sa, soz la, li kouma dir zafaran, li gagn parfin misk. Savedir, pena enn batiman pou koumanse ki parfime. Savedir, nou kapav met enn tigit parfin, apre sa, parfin la ale. Me tandis dan paradi, so bann soz la, li extraordiner. E Allah Ta'ala, kan li pe dir selwi ki finn aranz enn masjid, se kan Allah Ta'ala finn atribie Baytullah, savedir sa se lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala pa bizin lakaz pou li reste, li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin lakaz pou li reste, me selman fihi sharaf. Savedir Allah Ta'ala, li pe donn nobilite sa plas la. E aster, anplis de sa, aster Masjid Nabawi, li ena bann verti ki lezot plas, lezot masjid pena. Par exanp, Rasoul dir koumsa, selwi ki fer namaz, "صلاة في مسجدي هذا ألف صلاة فيما سواه." Donk, Masjid al-Haram. Rasoul dir koumsa, enn namaz ki zot pou fer ladan, li pou vo 100, li pou vo 1000. Exsepte Masjid Haram, savedir Haram Makka, savedir nou kone laba li 100 000. Donk, nou ena Rawda. Savedir, Rasoul dir koumsa, se "ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة", seki ena ant mo lakaz ek mo mimbar, se enn plas dan enn zardin parmi bann zardin depi dan paradi, e nou ena Rasoul sallam mem finn antere. Savedir, ena boukou bann verti ki bann lezot plas dan lemond pena. Mintnan, donk, Rasoul sallam, kan li finn rantre, se sa premie pilie enn sosiete, se enn masjid. Sa li bon, enn mizilman li konpran bien. Premie pilie pou enn sosiete, enn masjid. Mintnan, nou dir osi ki, apre sa, pandan sa linterval la, nou ti explik enn tipe konsernan konstriksion masjid, e osi ti ena adhan ki finn, Allah Ta'ala finn revele. Ofet, Rasoul sallam dir koumsa, nou bizin enn kiksoz pou apel bann dimoun pou fer swalat. Donk, ena sahaba mem finn dir, nou sonn laklos kouma bann la. Ouswa, bann Zwif ena enn soz, ena enn instriman ki zot ti pe servi, lot finn donn sa osi kom sizesion. Swa, tou seki bann la pe dir la, Rasoul sallam, kouma dir, so leker pa pe trankil avek sa, li pa pe kontan. La ki'nn arive, kan bann la finn al dormi aswar, ti ena enn sahaba ki ti apel Abdullah ibn Zayd, radiyallahu anhu. Li, kan li finn aswar, li al dormi, li reve kouma dir li pe al dan enn bazar koumsa, li pe rod enpe, va dir, bann istansil koumsa. Enn anz finn dir, li pe dir enn anz seki li bizin. Anz la finn dir li koumsa, anz la finn dir li koumsa, finn montre li adhan, finn montre li bann parol adhan. E la, a se moman la, ki finn arive? Li finn donn adhan. Li finn al avek Rasoul sallam, kouma li finn leve, li kouma dir, li ankor pe met so linz, kouma nou pe dir, li finn galoupe, li finn al dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallam finn extra kontan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn aprouv, li finn aprouv sa. Li finn aprouv sa. E anmemtan kan li pe dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan Omar pe vini. Omar osi finn fer preske mem rev parey. Omar osi finn fer preske mem rev, me selman se li ki finn gagn, kouma dir, ki finn inform Rasoul sallam premie. Li dir, dir Bilal pou donn adhan, kan sertennman Bilal ena pli zoli lavwa. E savedir li finn akot, li finn ansam avek Bilal, li finn dikte Bilal, li finn ansegn li. Imazine aster. La, li bon, mo ti anvi fer enn parantez aster. Pou mwa konpran valer enn sahaba. Imazine si enn sahaba inn raport enn sel hadith. Ki kantite thawab sa sahaba la gagne? Imazinn sa sahaba ki finn raporte, finn ansegn Bilal kouma pou donn azan, e ena bann savan ki dir, sel wahi ki finn desann, pa lor Rasoul sallam, me selman atraver bann sahaba, me sa touzour aprouve par Rasoul sallam, aprouve par Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala mem finn fer sa. Imazine, napena enn segonn ki traverse lor later Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte azan pe done. Sa sahaba la so rekonpans, li pe res gagne. Me imazine toulezour, sink fwa par zour, antie lemond, azan pe done. Sa li montre nou valer enn sahaba, radiyallahu anhu. Donk, sa se verti azan. Mintnan, deziem pilie enn sosiete, se, deziem pilie enn sosiete, se muakhat. Sa enn zafer ki extrememan inportan. Fode pa ena ego dan enn sosiete. Fode pa ki sak dimoun zot get zot zafer. Savedir li pa kas latet avek dimoun. Savedir normalman, Allah Ta'ala dir koumsa, "Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq." Allah Ta'ala, li finn, konsernan rizq, distribision de la rises, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, ena ki nou finn donn zot plis ki lezot. E Allah Ta'ala finn fer sa, enn, pou li teste nou. Deziem, selwi ki ris la, li sipoze get seki anba li, bann pov. Donk, enn sosiete, si pena sa, si pena sa fonksionnman la, bann ris, zot pa get bann pov, zot pa get bann ki anba zot, ki pou ena? Nou pou ena sa, bann ris pou vinn pli ris, bann pov pou vinn pli pov, sa enn. Deziem, nou pou ena bann lezot problem sosiete ki pou koumans leve, sirzir, aparet, ki pa ti pe paret avan. Par exanp, voler. Bann la, savedir zot, si to pa pou donn zot legalman zot di, zot pou vinn kokin twa. Donk, koumsa, sa, seki nou apel, Rasoul finn met sa, seki nou apel Islamic Brotherhood. Nou apel li an arab, Muakhat al-Islamiyya. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa Islamic Brotherhood ki li finn mete la, se enn zafer extraordiner. Donk, e pli extra ankor, donk, nou pou lir listwar depi Adam alayhi salam vinn ziska zordi, zame nou pou vinn trouv enn, seki nou apel enn fraternite osi for, solid ki seki bann la ti ena. Savedir seki bann Ansar, zot ti ena. Allah Ta'ala mansionn sa dan Koran. Allah Ta'ala dir, "Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim," dan Sourah Hashr. Bann ki ti avan zot, ki ti ena lakaz. E yuhibbuna man hajara ilayhim. Zot kontan. Bann ki finn fer hijra, ki finn vinn, imazine kan bann la pe fer hijra, bann la pe vinn res kot zot la. E kan pe vinn res kot zot, kouma nou finn dir, avi. Kan zot pe partaz isi, zot pe partaz avi la. Li pa enn zafer, kouma dir, enn dimoun finn vinn kot mwa, li finn vinn kot mwa enn semenn, de semenn, mo kontan li. Imazine si, kouma dir, parfwa, li kapav nou frer mem, nou kone zordi dan sosiete kouma ena frer inn kokin frer lor later, finn kokin frer dan rises, et cetera. Imazine parfwa, enn dimoun, si mo ena pou eberz li, pou li vinn res kot mwa, mo kapav kontan pou li vinn kot mwa enn zour, de zour, enn semenn, de semenn. Me selman, kan li koumans vinn enn mwa, de mwa, trwa mwa, la li koumans vinn lot zafer la. Aster imazinn avi aster. Allah Ta'ala, sa bann la extraordiner avek zot aster. Allah Ta'ala, li finn afirm, li finn teste, Allah Ta'ala finn sertifie zot lamour, savedir zot sinserite ki zot ti ena dan zot leker. Zot lamour ki zot ti ena pou bann muhajir. Savedir, zot napa ti ena okenn rankinn kont bann la. E enn zafer ki plis ki sa ankor, premie, zot ti kontan bann la, zot pa ti ena zalouzi, zot pa ti ena laenn kont bann la, ki bann la pe vinn exploit nou rises, me tandis sa maladi la ti ena dan leker bann mounafik, nou pou fer li par devan. Kan zot ti pe dir koumsa, kan nou pou retourn depi dan Madina, nou pou expilse zot. Me bann la zot, zot ti sinser, e pa zis sa, enn zafer extraordiner ankor. Plis ki sa ankor, se pli ot nivo lamour, kouma nou kapav dir, se zot prefer bann muhajir lor zot mem. Sa enn zafer extraordiner sa. Savedir kouma nou pe dir, enn dimoun li vinn res kot mwa, enn zour, de zour. Korek, mo kapav donn li, mo kontan li, mo donn li ospitalite, et cetera. Me selman, enn dimoun pou vinn, kouma nou dir, li pou vinn res kot mwa avi la. Sa mo pou kalkil de fwa. Me bann la zot pa ti ena sa dan zot leker. Zot dir zot vini zot, avek sinserite, avek lamour. Pa zis sa, zot donn bann la o detriman de zot. Savedir, kouma nou dir, pran pli, dan seki mo ena, mo pou donn twa mo rises. Kouma nou dir, mo kapav donn maximum, mo kapav done, petet mo donn li 50 poursan. Donk, bann la zot aksepte mem pou donn plis. Zot aksepte sa, zot. Sa enn zafer extraordiner. Al rod sa dan, al lir tou listwar ki ena, tou bann sivilizasion ki ena, tou bann sosiete ki ena. Kouma dir, enn challenge sa. Enn zoli challenge pou dinn sa. Nou pa pou gagne bann dimoun koumsa. Kouma bann la zot leker ti ete. E Allah Taala, par exanp, Saad ibn Rabi ek Abdurrahman ibn Auf, nou ti mansionn li dan sira mem, kot linn aksepte pou dir li koumsa, mo ena de madam, pran enn pou twa ladan. Mo donn li so talak, so divors, apre so idda, mo lakaz ena letaz, mo donn twa enn floor. Mo ena tel kantite kas, mo donn twa lamwatie ladan. Kisannla ki pou fer sa? Bann la zot inn fer li zot. E kan zot inn fer li, zot fer li avek lamour, avek zot leker. E zot aksepte pou sakrifie zotmem o detriman de sa bann Muhajir la. Sa enn zafer extraordiner e ki li pa finn trouv presedans avan Lislam. Zame nou finn trouv sa. E sa, se Lislam ki finn amenn sa. Mintnan, pou nou kapav konpran aster ki kalite, donk, Rasoul finn fer enn sosiete ki for, enn sosiete ki solid, enn sosiete ki solider, enn sosiete ki koopere. Nou ena seki nou apel enn fraternite. Savedir kouma nou dir? Pa pran boukou, nou pran par exanp enn 15 an, 20 an de sela dan Moris. Nou get sosiete kouma ti ete. Kan to fer enn mayat, to pa pou bizin, va dir, zis kouma dimoun la gagn nouvel, zot touzour pou vini, zot donn twa koudme. Parey koumsa mem, kan nou dir ena enn maryaz, be sa, pena pou al dir lot X, Y, de fason, ena dimoun to pa bizin invite kouma vwazin, ena mem fami pros, to pou trouv bann la vini, zot pou vinn donn twa koudme avek zot leker. Pran depi maryaz la, e lontan nou kone ti ena kiksoz ki va dir ki pa ti islamik, si bann la ti pe fer so tabli, so mehndi, et cetera. Donk, bann la zot ti pe vini, ti pe donn twa koudme avek leker, zot res kot twa tou, manze, bwar kouma enn sel fami, e zordi ki'nn arive zordi? Zordi nou pa trouv sa, nou trouv kan fami mem pa donn koudme, bizin waiter pou donn koudme, pou servi dimoun, me lontan, se fami mem, sa la, li pe servi seni, lot la, et cetera. Donk, bann zafer ki nou koumans perdi sa. Pena kooperasion. Donk, zordi, parfwa, ena mayat, parfwa, nou ale dan kabristan, pena 10 dimoun. Ki fer? Parski dimoun la, li pa santi li apartenir a sa dimoun, li pa santi sa dimoun la, li inportan pou li. Donk, me Rasoul sallam, li, li pa finn form sa kalite sosiete la. Donk, ayat Koran mem, donk, nou finn enn ayat Koran kot Allah Taala dan Sourah Hashr, ki montre sinserite bann la. Mintnan, ki veritab lamitie? Ki veritab kamarad? Allah Taala mansionn dan Koran ankor, "Al-akhillau ba'dukum li ba'din adu illa al-muttaqin." Allah Taala dir koumsa, bann kamarad ki intim, bann meyer kamarad ki ena. Zour Kiyamat, zot pou vinn bann pli gran lennmi ki ena. Exsepte ki bann? Exsepte bann muttaqin. Savedir se bann ki ti sinserman ti per Allah subhanahu wa ta'ala. Pou zot, savedir, zot ti kamarad lor later, zour Kiyamat, zot kamarad. E kamarad sinser. E zot pou ansam parey. Lor later parey kouma zot finn, Allah Taala dir, "Wal asr." Par letan, "Innal insana lafi khusr." Insan, sertennman, li dan laperdision. Me selman, "Illa alladhina amanu." Ki bann ki pa dan perdision? Bann amanu. Bann ki finn amenn iman. "Wa amilus salihat", ki finn akonplir le bonn ev, ki finn fer bann bon aksion. "Wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr." Se zot finn konsey enn a lot lor haq, lor laverite. "Wa tawasaw bis sabr", e lor pasians. Savedir, zot ti ansam dan bann bon moman, enn bon kamarad ki ete sa? Se enn bon kamarad, se kan mo pe fer erer, li konsey mwa. Enn bon kamarad, se kan mo dan enn problem, san ki mo dir li nanye, li vini dir mwa, "Hey, to bizin koudme, to bizin kas, to bizin tel zafer, to bizin tel zafer." Donk, nou pran, nou pa pou gagn letan al fer tou. Donk, Rasoul ena boukou hadith ki finn dir, par exanp, Rasoul dir koumsa, sertennman, enn mizilman, "La tabaghadu", napa deteste enn a lot, napa ayir enn a lot. "Wa la tahasadu." Hadith raporte par Bukhari e Muslim sa. Napa ena zalouzi lenn a lot. "Wa la tadabaru." Napa, kouma nou dir, to kamarad dan enn problem, to les li koumsa, to kit li ater, to dezert li, to ale. "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Vinn bann vre serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha ayyamin." Donk, enn dimoun, li pa gagn drwa pa koz avek so frer pandan plis ki 3 zour. Sa se ninport ki kalite problem ki to finn gagne avek li. Lislam donn twa 3 zour. Apre to koumans, kouma nou dir, reswegn sa leker la. Rasoul sallam redir dan lot hadith ankor, raporte touzour par Bukhari, "Al-Muslim akhul Muslim, la yazlimu, wa la yuslimuhu." Rasoul sallam dir koumsa, enn frer pou enn lot frer. Ki ete? Enn mizilman pou enn lot mizilman, se li enn frer, fraternite mizilman. Li pa gagn drwa fer li ditor, ni li opres li. "Wa la yuslimuhu", ni li pa gagn drwa, savedir donn li a enn opreser. E Rasoul sallam dir koumsa, selwi ki li finn anlev enn difikilte pou so frer, li ed so frer dan enn difikilte, li, pou sa difikilte la, Li ale, zour Kiamat, kan pou ena boukou bann difikilte, pou ena bann baryer, Allah Taala, li pou anlev enn de sa bann baryer la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, celui qui cachette so frer, so pese, Allah subhanahu wa taala pou kasiet so pese zour Kiyama. Donk, tousala, koumsa, enn seri bann lansegnman islamik ki finn vini. Donk, bannla zot, sa muakhat la, ti for, ki komansman Lislam, mem kan se arive enn Ansar li mor, so frer Muhajir ti pe erit li. Setadir mem dan leritaz, li ti pe gagne, me apre sa, lalwa la, li finn abroze. Nou pou trouv ki ziska ki dan lager, kan bannla ti pe lager, kan pe servi delo, li dir koumsa, donn mo frer, mo frer. Mazine lager la. Zot tou blese, zot tou fatige, zot tou gagn swaf. Dan lager, pa gagn letan dir koumsa, atann mo, kouma bwar delo, mo vini. Mintnan, kan lager finn fini, savedir zot pe atann ki, on va dir, vinn ravitay zot, sa la inn blese, lame inn koupe, lot lipie inn koupe, lot inn gagn kout sab dan vant, et cetera. Li pe atann. Kan pe donn li delo, li pe gagn swaf la, li. Li pe gagn extra swaf mem. Me selman si dan sa lamour fraternite islamik la, li for dan so leker, li dir koumsa, donn mo frer. Li pli merite ki mwa. E ki arive, letan sa pe dir donn so frer, donn so frer, donn so frer, sa dimoun ki pe servi la, letan li finn fini fer enn ron, kouma nou dir, li finn vini, kan li reariv an premie, li aksepte, li mor. Savedir, mazine dernie ler, kouma dir, dan sakrat la, li pe gagn swaf la. Li aksepte pou donn so frer. Gete, sa, se zis iman ki pou kapav prodwir sa, se lafwa. Apar lafwa, pena nanye ki pou kapav prodwir sa dan leker enn dimoun. Nou pran enn dernie extre, apre nou pou terminn par la mem. Donk, lot extre ki nou ena, se Abu Dhar al-Ghifari. Abu Dhar al-Ghifari, dan lepok Omar ibn Khattab, radiyallahu anhu. Ki inn arive, ti ena de gran dimoun, zot pe trenn enn zenes dan lakour, lakour marsial. Zot pe trenn li dan lakour, lakour la, kouma dir, lasiz, kouma dir zordi sa. Bannla ki zot finn fer, garson la, sa zenes ki zot pe trenn la, li finn fer krim. Donk, zot amenn li kot Omar ibn Khattab, radiyallahu anhu. Omar ibn Khattab, bannla dir li koumsa, sa garson la, li finn touy nou papa, be nou pe demann aplik qisas lor li. Donk, Omar ibn Khattab, li tourn kot garson la, li dir garson la koumsa, eski vremem to finn touy zot papa? Garson la dir li koumsa, mo ti ena enn samo. Samo la, li ti pe parfwa, bannla zot ti ena enn gran terin, savedir ti ena vezetasion, ti ena plantasion ladan. Samo la parfwa ti pe al manze ladan. Li dir koumsa, zot papa finn pran enn ros, finn bat samo la. Kan li finn bat samo la, li finn, kouma dir, kas so lizie. E li dir, mo pa pe kapav get sa samo la, kan sa ros la inn tap lor so lizie, sa kalite samo la pe soufer. Dan koler, mo finn pran enn ros, mo osi, mo finn avoy lor papa la, e ros la finn tap anplin so latet, li mor sur le coup. Donk, Omar radiyallahu anhu, li retourn ar de misie ki finn amenn li la. Li dir bannla, be eski zot pou pardonn li? Bannla dir li koumsa, non, nou le aplik qisas lor li. Omar tourn avek garson la, li dir li koumsa, eski to ena kiksoz pou to dir aster? Li dir, o Amirul Mukminin, mwa enn orfelin, mwa, mo pena personn, savedir gran dimoun ki okip li. Li dir, mo papa finn kit, mo ena enn ti frer anba mo responsabilite. Mo papa finn kit enn som larzan ki ase inportan, sa pou nou. Li dir, be mo anvi, va dir, soumet sa a mo frer, apre sa, ou aplik sa lor mwa, donn mwa 3 zour avek li. Donk, Omar radiyallahu anhu, ki li finn panse, li, Omar radiyallahu anhu, li finn panse ki, be sa, ki li pe fer, li pe badine enn zenes, petet li kapav pa neseserman li pe koz vre. La, letan Omar radiyallahu anhu finn dir sa, Omar selman finn akord li, me selman Omar dir li koumsa, eski pran enn kikenn kom garanti ki to pou vini. Donk, garson la, li enn orfelin, kouma nou dir, li tras so lavi toulezour par limem, li pa tro konn boukou dimoun, et cetera. Normalman, bann dimoun mizer, zot pena, kouma nou dir, kontak. Donk, garson la ki finn fer li, li tourne, li get lafoul aster. Li dir avek lafoul koumsa, kisannla ki pou garanti mwa? Garson la, li tourn par deryer la, li pe gete aster, li pe get lafoul, lafoul devan li. Donk, li pe get kote drwat, pena personn. Personn pa lev lame, zot tou, kouma dir, bes latet anba, sakenn pe get so kote. Li get kote gos, parey, pa gagn personn. Letan li pe get devan li aster, dan enn fason, pena personn pou garanti li la. Dernie, o fon net laba, enn dimoun ki li pa kone, lev lame, dir mo garanti li. Letan Omar radiyallahu anhu pe gete kisannla sa, gran sahaba, sahabiyatun jalil, Abu Dhar al-Ghifari radiyallahu anhu, selwi ki finn, ena tribi ki finn konverti anba so lame, Ghifar. Donk, la ki arive, garson la, li'nn ale. Premie zour, pa trouv garson la net, li'nn disparet net lor map. Deziem zour, pa trouv garson la net, disparet lor map. Trwaziem zour osi, pa trouv so bout net. Inn ariv apre asar. De frer la vinn get Abu Dhar aster. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Ki vedir donn garanti sa garson la? Mo anvi montre zot seki nou apel sa veritab fraternite islamik azordi, kot zordi sa zafer la finn preske perdi. Kot li ete? Zordi, parfwa, ena landrwa, dan enn fason, enn dimoun, li pou pran enn meb pou zis, li pran sa enn plas, sipa depi enn lasam pou li avoy sa lor letaz, li rod enn dimoun pou donn li enn koudme. Pou sa, li pa gagne, ena sertin landrwa dan Moris koumsa. Donk, malere. Kan Abu Dhar, li dir koumsa, li garanti li, ki vedir? Savedir, lor sa garson la pou bizin aple qisas. Qisas vedir, nou kone dan Lislam ena lapenn kapital. Pou kan to touy enn dimoun, si to finn touy li, to an tor, sharia touy twa parey, pran to lavi parey. Donk, savedir kan mo pe garanti li, mo pe garanti lavi la. Savedir si sa garson la, enn lavi pou bizin ale, si sa garson la, li pa soz, savedir se mo lavi ki ale. Donk, bann la get Abu Dhar, Abu Dhar, li ti enn dimoun ki ena haiba, savedir li pa per li. Bann la vini, vinn get li, sa de dimoun la finn vinn get li apre asar. Bann la dir li koumsa, trwaziem zour, inn arive zordi, inn ariv ler, be to pou bizin al avek nou lakour. Li dir bann la koumsa, inn dir 3 zour. Li dir 3 zour, fini ler Magrib sa. Li dir, pa gagn traka. Magrib, mo pe vinn avek zot, mwa, me selman ena ziska Magrib la, atann. Korek? Sa enn kou la, tansion inn koumans monte dan Medina. Donk, tou dimoun, nouvel la finn fini fane aster, garson la pa vini, Abu Dhar ki pe bizin ale. Donk, ena dimoun, bann dimoun kouma finn, ena par kiriozite, boukou dimoun finn koumans vini, ki pou arive. E zis avan Magrib aster, Abu Dhar li, li pran so de frer avek li pou akonpagn li, li finn sorti. Mintnan, mo dir enn lafoul dimoun dan Medina tou, pe deryer zot, ki pou arive aster la. Donk, Abu Dhar, li pe marse, so latet bese anba, avek tou imilite ki ena antan ki enn sahaba, li pe ale, li pe al ver lakour, pou al gete ki santans ki pou ariv li aster. Li finn garanti enn frer mizilman. Mintnan, kan bann la pe atann, pe atann, pe atann, zis ler azan pou done, savedir, kouma dir, zis apre Magrib, kouma dir, enn 5 minit, kelke minit, zis avan Magrib, garson la paret aster. Garson la paret. Omar, va dir, enn tipe etone avek sa zenn la. Sa amanat ki li ti ena. Sa se montre dignite enn mizilman. Donk, letan Omar, radiallahu anhu, li trouv zenes la pe vini, li dir li, zenes la inn arive, Omar, radiallahu anhu, dir li koumsa, ki'nn ariv twa, to finn vini? Savedir, garson la ki'nn vini la, so li pou al lor biyo la, pou al exekit li la, pou li mor la, pou sa ki'nn vini la. Sa, se amanat enn moukmin sa. Sa ki li finn vini la. Savedir, letan Omar pe dir li koumsa, kifer to finn vini, tousala, an dot mo, ant leni, Omar, kouma dir, pe dir li koumsa, be, dan fason, to ti kapav pa vini. La, ki'nn arive, tann sa garson la so repons aster. Sa amanat ki ti ena la. Sa enn zafer extraordiner ki nou bizin aprann azordi sa. Li dir, mo pa oule ki demin, zot pou dir ki enn mizilman, li finn donn so parol, li pa'nn respekte so parol. Me zordi zour, konbien fer serman lor nom Allah, wallahi, pran kas prete, ale, et cetera. Zame trouv dimoun la so bout, boukou, boukou inn fer sa. Donk, akoz sa, li retourne sa amanat la. Letan Omar finn fini tourn avek garson la, Omar tourn ver Abu Dhar aster. Li dir koumsa, li tourn avek Abu Dhar, li dir, "O Abu Dhar, be ki finn fer twa pou garan..." Savedir Abu Dhar, normalman, li pa konn sa garson la, li. Li enn etranze. Bon, zot tou dan enn sel lavil, me selman, mo kapav konn li petet de vi, et cetera. Li dir avek Abu Dhar koumsa, "Kifer to finn garanti sa garson la?" Abu Dhar dir li koumsa, "Mo pa oule ki demin, ki zot dir, ti ena enn frer mousalman ki ti an difikilte. Letan li finn rod so frer mousalman pou ed li, ler li ti bizin ed so bann frer mousalman, li pa'nn gagn personn pou ed li. Akoz sa mo finn lev lame." Abu Dhar pa konn li, li ed li selman. Korek? Apre sa, lerla, kan bann la, sa de frer la, zot finn trouv sa, zot emosione aster. Sa de frer la finn emosione, kouma dir, Allah Taala finn desann, finn amoli zot leker, Allah Taala finn desann raham, Allah Taala finn desann pardon lor zot leker. E bann la dir koumsa, abe kouma nou ena, va dir, bann frer mousalman koumsa, azordi, pa gagn personn pou pardonn zot. E bann la ki zot fer, zot finn pardonn garson la, subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu